5 йыллык уку йылдары студенттар өсөн һиҙелмәй үтеп тә китер, әр табан эшләргә. Күптәр үҙ эшен асыу менән мәшғүл. Тик уның өсөн тәүҙә ҡайҙа мөрәжәғәт итергә һуң? Бөгөн көндә көнүҙәк темалардан һаналған эш эҙләү мәсьәләһен күтәреп, беҙ Опора Россия эшҡыуарҙар йәмғиәте ойошмаһының Башҡортостан буйынса башҡарма директоры Тимур Луҡмановты саҡырҙык. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Хәйерле иртә, Тимур. Һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Иң тәүҙә һеҙҙе бөгөнгө байрам студенттар көнө менән тәбрикләйбеҙ. Хәҙер инде студент йылдары бик артта ҡалһа ла, барырҙа был байрам күңелдәрҙә ниндәйҙер тойғолар, хис-тойғолар уята бит? Әлбиттә, уята. Йылы тойғолар, мин 2-3 тапҡыр студент булдым. Хәҙер беренсе тарих факультетында. Башҡорт дәүләт университетында. Шунан икенсеһенә финанс университетында белем алдым, магистратурала. Өсөнсө, әлбиттә, баксу инде беҙҙең курстар булды. Байтаҡ уҡырға тура килде инде. Һәм ошо йылдарҙы иң күңелле йылдар тип әйтеүе дөрөҫ тип һанайһығыҙмы? Иң ҡыҙыҡ минең өсөн булды уҡытыусылар менән әңгәмәгә кереү. Әлбиттә, үҙеңдең фекерен булыуы менән һәм уҡытыусы фекер менән фекер алышыу бик ҡыҙыҡ булды минең өсөн. Бына ошондай фәһемле йылдар булған, тимәк. Һәм Опора Россия эшмәкәрлегенә әйләнеп ҡайтҡанда, күптән түгел Мәскәүҙә бик ҙур, мөһим форум булды, шулай бит? 20 январҙа беҙҙең Мәскәүҙә Бөтә Рәсәй форум булды, Опора Россия ойошторған. Ул бәләкәй эшҡыуарлыҡ милли идеямы, юҡмы тигән һорау аҫтында үтте. Һәм был форумға беҙҙең ил етәксеһе Владимир Путин ҡатнашты. Һәм беҙҙең менән әңгәмә ҡороп, беҙҙең делегаттар менән, ҡатнашыусылар менән әңгәмә ҡороп, һорауҙарға яуап бирҙе инде. Шулай итеп, бәләкәй эшҡыуарлыҡ ул милли идеямы, юҡмы? Был һорауға ниндәй яуап яңғыраны? Тип яңғыратты һәм башҡа яуап та булмаясаҡ тине. Һәр ваҡытта бәләкәй эшҡыуарлыҡ ул бөтә илдәрҙә, бөтә донъяла ла ул милли идея. Сөнки бәләкәй эшҡыуарлыҡ ҡына иҡтисадты алға этәргә көс. Тағы ла ниндәй беҙгә, телевизор ҡараусыларға иртәнге минуттарҙа ҡыҙыҡлы булырҙай фекерҙәр яңғыраны? Һеҙ яңғыраттығыҙ, студенттар, бәләкәй эште башларға теләгән кешеләр, ул әлбиттә беҙҙең ойошмаға килеп, беҙгә һорау бирә алалар. Сөнки беҙҙең шунда акция башланды, ул дәүләт комитеты, эшҡыуарлыҡ буйынса дәүләт комитеты менән бергә беҙ быйыл башлаған, быйыл эште асҡан эшҡыуарҙар менән бушлай консультация асабыҙ. Беҙ асабыҙ үҙебеҙгә Башҡорт лигаһы тип әйтәйек, Опора Россияның. Был әлбиттә беҙҙең өсөн краш-тесттар үткәрәбеҙ. Идеяларды тикшерәбеҙ, нисегерәк төрлө теоретик яҡтан ярҙам итәһегеҙ инде. Ә бына ғәмәлгә килгәндә? Ғәмәлгә килгәндә эшҡыуарҙы башлаған кешеләр өсөн бер нисә мөһим бер тәҡдим булды. Ул, мәҫәлән, тикшереү органдары өсөн беренсән штраф алыу түгел, һәм киңәйт совет биреү алдынан кәңәш биреү менән эшҡыуарҙарға штраф алыу түгел, битте ҡотҡарырға инде. Бик ныҡ тикшеренеү эштәре алып бармаясаҡ. Алып бармаясаҡ, ул быйылғы йылдан башланасаҡ. Әле бит инде беҙҙең иҡтисади яҡтан ҡатмарлы осор тип әйтһәк була илебеҙҙә. Ошондай ваҡытта ла үҙ эшен асырға ниәт иткән йәштәр бар, тимәк. Бар, һәм күберәк ниндәй эшҡыуарлыҡҡа улар иғтибар итә? Ул эш артабан үҫәсәк, сөнки бөтә кризис илдәрҙә лә, ваҡыттарҙа ла бәләкәй эшҡыуарлыҡ киреһенсә арта икән. Сөнки беҙ һандарҙы ҡараныҡ, кеше, мәҫәлән, ҙур предприятиеларҙа эшен юғалта икән, үҙенә эшләй башлай һәм үҙенә көс туплай башлай, үҙенә эшләргә. Һәм нимәне башларға? Әлбиттә, ул идея менән, һәйбәт идея булырға тейеш. Күбеһе барып сауда менән эшләй башлай бит. Сауда менән эшләй башлаһа, сервис менән, мәҫәлән, үҙенең компетенция менән башҡаларға ярҙам итеү. Береһе, мәҫәлән, һатып, ҡатын-ҡыҙҙар, мәҫәлән, салон асһа бит инде, егеттәр ремонт техника менән шөғөлләнһә, ул хеҙмәтләндереү өлкәһе менән етештереүгә килгәндә бармы?
Итештіру келгенде ул икенче адам гына. Чөнки баштан келген кеше, башка аскан кеше эшкуарлыкта ул итештіру менен әле иртә шөгыльләнергә. Ул тимәк икенче баскыч булып тора. Икенче баскыч. Әмма ләкин бuna идеяга тиклем бит әле кесә ягында кайгыртырга кирәк. Бuna минең 10 идеям бар икән, әмма ләкин акча булмаһа, ул идеялар бит. Идеялар менән бизнес ангелдар менән осраштыру бар. Мәсәлән, берничә 30 идеяны топлайдар һәм итәкчеләрде, һәм инвестор менән осраштылар. Инвестордар үзенә охшаган идеяларны хайлап алып, акча бирә ала, инвестиция эшләй ала. Тимәк, һезнең оешмала бына ана шул фәрештәләр белән осрашып була инде. Була. Инвестордар дип аталган. Аңлашылды. Яшьтәргә, бизнес асырга теләгән кешеләргә дәүләт тарафыннан кредиттар турасында мөгаен ошо форумда дәүләт тарафыннан бар ул, әлбәттә, безнең былтыр 2015 елда 450 мең тирәһе дәүләт ярдәме күрсәтелде бәләкәй эшкуарлыкка. Быел да шундай ук көтелә. Дәүләт ярдәме ул бушлай. Бер эшкуарга инде. Бер эшкуарда туганда башлаган эшкуарларга 300 мең тирәһендә ярдәм күрсәтә ала дәүләт. 300 мең һум. Һәм һез инде ең һызганып эшкә тотына аласыз. Ярдәм итәбез ул акчаны алырга. Тагы да яшьтәргә, гомумән эшкуарлык менән шөгыльләнгән кешеләргә һезнең теләктәрегез, әйтер һүзләрегез. Һәр вакыт үзеннән тогры булһындар, һәр вакыт бөтен дөньяла кризис дигән кул һелтәмәһендәр. Безгә килһендәр, без ярдәм кулын һуҙырбыз. Без әзер яшьтәр менән эшләргә. Опора Россия дип интернетта бик тиз табыла. Уны инде бәйләнеш турасында без әйтеп тормайбыз. Бик еңел. Шулай бит һәр вакыт әңгәмә өчен асык. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без эшкуарлык, бәләкәй эшкуарлык турасында һөйләштек. Мәскәүдә узган бәләкәй эшкуарлык милли идеямы юкмы форумында катнашкан Опора Россия эшкуарлар җәмгыять оешмаһының Башкортстан буенча башкарма директоры Тимур Лукманов каршыланып бүгенге иртәне белдең. Мен безгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Рәхмәт һәм тагы да көтеп калабыз. Рәхмәт.